Anfet, ver minwi edmi, mo frer telefonn mwa. Li dir mwa, inn ariv enn problem. Mo pe panse, mo dir, ka mo frer so transpor, pa inn sorti, so transpor inn anpann. Mo dir, sa li pe telefonn mwa. Ler mo dir ki inn arive, li pe dir mwa kouma inn ariv tel zafer. Lakaz inn pran dife kot nou kriye li Ata nou. Li dir, Ata so lakaz inn brile, mo dir, be Ata kote? Li dir mwa pa kone, parski bel laflam, gran lafime. Zot pe kone. Lerla kan zot vini, mwa, kan zot vini, lerla bann la koumans finn tegn dife. 1h mwin 10, pandan mo krwar mo rant la, lerla. Lerla kan nou vini, ti ena lapolis, ponpie, tousala, ti ankor la. Pa ena personn, mwa rantre, gete, tousala. Lerla, ler kan bann lapolis la, lerla nou atann, ler bann eksper, tousala, vini. Lerla 4h dimatin, bann la pran lekor, inn ale. Apre, nou pa kone anplis ki sa. Dapre mwa, mo pe panse, kouma dir, mo krwar ti ena enn foye isi. La, li ena enn meb la. Li ti ena enn azantie, swadizan. Me mo atrape, mo vwar dife isi la ki ena provok sa ensandi la. Enn dimoun li bien, bien cool, kouma dir. Li pa fatig personn, non. Li trankil, li san traka, kouma dir. Seki li anvi li manze, seki li anvi li bwar. Kouma kan nou vini, nou kriye li, Ata, ki ou pe fer? Ena fer, li donn enn sigaret, tanto Agnes. Li donn enn ti kap enn sigaret.